Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Nuɣal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmel di tmedyazt n Yusef Uqasi. Xaṭer qqaren-ak at zik, awal mačči d awal kan. Taqbaylit tedder s wawal. U mi ara d-nini tedder s wawal, awal aṭas n temsal i icudden ar ɣur-s. S teqbaylit-agi tajdiṭ, akken qqaren, d tasekla timawit. C'est l'oralité. Meɛni diɣen mi ara d-nini aṭas n temsal i icudden ar ɣur-s, tella tmedyazt, llan icewwiqen ttawint temɣarin n zik, llant tbuɣarin, tella tmedyazt, u llant diɣen tmucuha, lakked teḥkayin i ttawin at zik. D ayagi i yeǧǧan tura taqbaylit-nneɣ d tmaziɣt-nneɣ tedder ar ass-a n wussan. Tamezwarut, yesduri-tt wedrar. Meḥsub Imaziɣen ɛacen deg wedrar, ur xulḍen ara aṭas imnekcamen i d-ikecmen. Xas ulamma imnekcamen i d-ikecmen, kecmen-d ffɣen, ulamma d tineslemt mi d-tekcem, qeblen tineslemt-nni, meɛni ur tt-ǧǧin ara, neɣ ur ǧǧin ara taɛrabt neɣ aɛraben i wakken ad kecmen adrar neɣ ad ɛicen akk yid-sen. Xas ulamma ahat ttɛeddayen-d akkagi, kkaten-d le tour, ula dɣa imattaren n zik. Meɛni diɣenna taqbaylit, am akka d-nenna, i tt-iṭṭfen, i tt-iḥurben, i s-ifkan lqima d adrar. Ula dɣa imedyazen n zik leɛben yiwen, yeɛni, le rôle ameqqran deg wayagi-nni. Xas ulamma am akka d-nenni, ddin l'islam i qeblen-t Imaziɣen. Ula dɣa imedyazen n zik, dɣa ma neddem-d Yusef Uqasi d Mɛemmer Aḥesnaw, i f ara d-nawi ass-agi ameslay, neɣ Muḥ At Lemsɛud d wiyaḍ merra, i iɛacen di lqern wis 17. Ɣas ulamma di tmedyazt-nsen ssexlaḍen-d awal n taɛrabt neɣ imeslayen n taɛrabt, xaṭer d imdanen diɣenna d inselmen, u mi ara ssexdamen, u mi ara heddren, ma ttmeslayen, yella wanda i ssekcamen neɣ i d-ttawin awal s taɛrabt. Ahat deg-s i wakken ad tqeɛɛed lqafiya n usefru, i wakken ad iwzel usefru. Diɣenna, le fait d imdanen nna d-yeɣran akkagi, muqadaren, ssnen ad mmeslayen, u muddinin diɣenna, ssexdamen akkagi tameslayt-agi n Leqran. Llan wawalen i d-iddan, i d-seddawen imi ara xedmen tamedyazt. Iḍelli yakan newwi-d awal ɣef Yusef Uqasi lakked leḥmala gar-as lakked At Yanni, d lɛerc At Yanni. Ass-agi d tamsalt nniḍen. Ass-agi neddem-d Yusef Uqasi, imi ara yemlil akked d imedyazen nniḍen di rreḥba, di tjemmuɛa n tudrin. Meɛni llan sin leṣnaf. Yella ṣṣenf, imi ara yemlil Yusef Uqasi, ad ten-tafeḍ, yeɛni, mi ara ttemjaddalen tamedyazt, neɣ awal, tamedyazt, meḥsub wa d-ikkat tamedyazt, wayeḍ ad s-d-ittarra. Yella wanda yella leqder, ad tafeḍ, yeɛni, meḥsub ttemqadaren sin imedyazen-nni. Yusef Uqasi mi ara d-iwet asefru, ad iqader amedyaz-nni, meḥsub ad t-id-icekker, u amedyaz-nni diɣen ad t-id-icekker. Wagi d amedya ɣef Muḥ At Lemsɛud. Asmi d-iruḥ ar ɣur-s, xaṭer iruḥ-d ar At Jennad Muḥ At Lemsɛud, wagi d, yeɛni, d yiwen umedyaz ameqqran iɛacen di lqern wis 17, iruḥ-d ad iɣer tamedyazt ar Dda Yusef, ar Yusef Uqasi. Imi mjeddalen akkenni tamedyazt, yella meḥsub un respect total, un respect, un grand respect gar-asen. Meɛni tura ad nezwir deg wasmi mlalen Yusef Uqasi, netta d Mɛemmer Aḥesnaw dinna deg At Yanni, di taddart At Leḥsen, imi tebɛet-d kan, yeɛni, le dialogue-agi i yeḍran gar-asen, ad teẓrem taqbaylit, ad teẓrem belli taqbaylit tella, meɛni diɣenna iruḥ am akken myasamen, ula dɣa, u mi d-ibda Mɛemmer Uḥesnaw tamedyazt. Dɣa yenna-yas-d Mɛemmer Aḥesnaw, d netta i d-ibdan d amezwaru. Yenna-yas, nnan-i yeɛba Yusef. Ssneɣ d ssid n ṣṣeḥra, ma d ay yella d lɛaref, ad nemyeksab i tuṣṣra. Ma yekcem-it leǧhel yexref, ad nemceṭṭab iqerra. Yerra-yas Yusef Uqasi, nǧab-ik a bu lmeḍmer d bu leqsed n zzit, yeẓẓan amgud ikeṭṭer, ayla-s irfed-it. Yusef issedlem d amar, ar t-ittɛanad bu tkufit. Yenna-yas Mɛemmer Aḥesnaw i Yusef Uqasi, asif n Bubhir yewɛer, win ur izgir uterras. Asif n Bubhir yewɛer, win ur izgir uterras. Yesrej uɛawdiw imsemmer, mi t-iwet iqleb-as lehlas. Ass-a teggra-s-d d lɛinṣer iseg i d-ttagment tullas. Wagi asefru-agi yuklal aɛiwed. Ar taggara wen-d-nenna ayɣer. Yenna-yas asif n Bubhir yewɛer, win ur izgir uterras. Yesrej uɛawdiw imsemmer, mi t-iwet iqleb-as lehlas. Ass-a teggra-s-d d lɛinṣer iseg i d-ttagment tullas. Muqlet tura ay atmaten, rebɛa leqrun, wigi d lehdur i d-yenna Mɛemmer Aḥesnaw en 1700, aql-aɣ 2022. Muqlet ihi asif n Bubhir, amek i yuɣal. Zik meḥsub icekkeṛ-it-id, yenna-yak Mɛemmer Aḥesnaw, asif n Bubhir yuɛer, win ur izgir uterras. Zik mačči win kan kan ad izgir asif n Bubhir. Yenna-yak ar taggara, yeqqar-as teggra-s-d d lɛinṣer iseg i d-ttagment tullas. Dagi kan ad teẓrem ay atmaten, imedyazen n zik ttcaren. Ayen d-nnan neffeɣ ɣur-s. Dɣa mi s-d-yenna akka Mɛemmer Aḥesnaw, yerra-yas Yusef Uqasi, yenna-yas azrem muhabt lḥaṛa-s, tikli-s tikli ɣef uɛebbuḍ yeddeggir. Azrem muhabt lḥaṛa-s, tikli ɣef uɛebbuḍ yeddeggir. Meɛlum lḥenc d bu tsuqas, teǧǧiḍ di medden akk lḥir. Yeggra-d ṣṣwab ɣer warrac, yekker umulab yettferfir. Yerra-yas Mɛemmer Aḥesnaw, yenna-yas afus deg ufus, iṭerkiyen ẓḍan-d aḍar, dadda-k d aṭerki n lǧamus, ixerz-it ṣṣaḥel adrar. Tura teggra-d d bu ttnus, ibɣa yes ad yemyagar. Afus deg ufus, iṭerkiyen ẓḍan d aḍar, dadda-k d aṭerki n lǧamus, ixerz-it ṣṣaḥel adrar, tura teggra-s-d d bu ttnus, ibɣa yes ad yemyagar. Yerra-yas Yusef Uqasi, a leqseḥ yellan d aɛrab deg yedraren, innum ittnaɣ s weɣṣab deg iḍewwaren. Ass-a mi tbeddleḍ a zzman, d axerfi i t-id-iqumren. Ass-a mi tbeddleḍ a zzman, d axerfi i t-id-iqumren. Axerfi meḥsub yebɣa ad s-yini d ikerri neɣ d izimer, yella win amek i s-iqqar. Ar taggara, yessegra-yas-d awal Yusef Uqasi, i Mɛemmer Axesnaw, yenna-yas: A ṭṭaleb yerban lektab ittnaḍaren, yettqeddimen ɣer lmiḥrab deg yiḍ meqqren, la yettqamar ukettab ccix i t-id-isseɣren. La yettqamar ukettab ccix i t-id-isseɣren. Tagi d amjaddal imjaddalen s tmedyazt. Mɛemmer Aḥesnaw. Mɛemmer Aḥesnaw d amedyaz n tmurt Iḥesnawen. Qqaren-as Mɛemmer Aḥesnaw, netta akk d Yusef Uqasi, d wagini asmi mlalen di tejmaɛt neɣ di taddart At Lḥsen deg At Yanni. Meɛni ilaq ad d-nesfaydi merra di lemtul-agi i s-d-inna ama d Mɛemmer Aḥesnaw ama d Yusef Uqasi. Dagi qqaren-ak, ccɣel am akka d-tiniḍ, di lfayda, mjaddalen awal neɣ mjaddalen tamedyazt, di lfayda, nekni d asfayda ara d-nesfaydi ayen yellan gar-asen, axaṭer sɛan isem d imedyazen imeqqranen di lweqt-nni-nsen, wala seg ussan qqimen-d, ha-t-aya ttɛawaden-d ayen d-nnan, imi melmi kan i d-nenna awal, atan ad t-nettɛic. Yenna-yak Mɛemmer Aḥesnaw, daymen iɛǧeb-iyi wawal-agi, wala, yeɛni, sûr iɛǧeb-awen ula d kunwi, yenna-yas, asif n Bubhir yuɛer, win ur izegger uterras, iserjel ɛud imṣemmer, iwet-it, iqleb-as lehlas, ass-a teggra-as-d lɛinṣer ideg i d-ttagment tullas. Aḥlil. Ma d tagi d amjaddal nniḍen, lameɛna mačči am ṣṣenf n amezwaru. Dagi d yiwen umedyaz ameqqran n At Yanni, qqaren-as Muḥ At Lmesɛud. Yella leqder gar-asen netta d Yusef Uqasi. Dɣa iruḥ yiwwas ɣer At Jennad. Wagi d Muḥ At Lmesɛud i iruḥen ɣer At Jennad, iruḥ ɣer Yusef Uqasi, i wakken ad d-iḥfeḍ ɣur-s tamedyazt. Yebɣa ad s-d-imel amek, meḥsub ad s-d-ifek lmitaq n tmedyazt, ad s-d-yini amek ara ixeddem tamedyazt-ines. Dɣa mi yewweḍ ɣer din, yenna-yas Muḥ At Lmesɛud: A Dda Yusef ay ungal, ay ixef n lehl-is, tecbiḍ ṭṭaleb n lersal iɣran di wedris. Ul-iw fell-ak d ameɛlal, a wi k-isɛan d ccix-is. A Dda Yusef ay ungal, ay ixef n lehl-is, tecbiḍ ṭṭaleb n lersal iɣran di wedris, ul-iw fell-ak d ameɛlal, a win k-isɛan d ccix-is. Yerra-yas-d Yusef Uqasi, yenna-yas: Cubaɣ ur nekkat uzzal, icmet wagus-is. Am win isenden s uffal, d win ay d lettkal-is. Neɣ ufṣiḥ deg lmital, ur nessefruy seg yixef-is. Muqel tura dagi, ay atmaten, ad teẓrem la simplicité, la simplicité des grands. Ɣas meqqar Yusef Uqasi, meɛni ɣas akken diɣen Muḥ At Lmesɛud iruḥ ad d-iḥfeḍ ar ɣur-s, meɛni Yusef Uqasi yessemẓ iman-is. Wala tura amek i t-id-yencouragi, yencouragi-t-id intelligemment. Ur ilaq ara yiwen ad tt-ilɛab cedli wala nṭiḥ. D amedyaz ameqqran, meɛni yefka-d un exemple i tsutiwin, yefka-d un exemple i l'humanité. Ɣas akken meqqar, meɛni yerra iman-is am akkenni, issemẓ iman-is zdat-s. Ayɣer? Meḥsub am akkenni ara s-ifk afud i wakken ad issefru, i wakken ad yaweḍ Muḥ At Lmesɛud ɣer ddaraǧa n Yusef Uqasi. Ini, am akken as-yini, ad k-iɛin Rebbi di ccɣel-ik, ur tesɛiḍ i iweɛren. Ɣas ad tiliḍ d amedyaz ameqqran, ɣas ad tiliḍ d afennan ameqqran, ɣas ad tiliḍ d amusnaw ameqqran, ɣas ad tiliḍ d ṭṭbib ameqqran, meɛni ulac am win ara yessemẓayen iman-is, am win ara yettḥadaren iman-is. Ɣef wayagi i d as-yenna, i d as-d-yerra Yusef Uqasi i Muḥ At Lemsɛud, yenna-yas: Cubaɣ ur nekkat uzzal, icmet wagus-is, am win isenden s uffal, d win ay d lettkal-is, neɣ ufṣiḥ deg lmital, ur nessefruy seg yixef-is. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ay atmaten, nessaram nusa-d fessusit. Di sya ɣer yimiren, nettmenni-awen lehna d talwit. Ttḥadaret iman-nwen.